busy day mali. Busy a day and then a yan muy look on. Kaya yung ayata li yare lawa anan li yale lawa fresh. Hihi hihi. So like unboxing ကတော့အဲ့လောက်ပါပဲနောက်တဲ့တခြား unboxing တွေမှာထပ်ပြီးတော့တွေ့ပါမယ်ဒါတော့ Chesa vlogs ပါ Chesa vlogs မဟုတ်ပါဘူး bye bye